رمضان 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma bisẽ ma yaqin fo jit ba ninga fãa yike sallam tɩ leb n paama taaba yãmb sẽn yʋl sẽn boond tɩ yaqin no-koore, yaqin info zugu, yaqin no-koore yaa sõsga y sẽn tuisi Ramadan kiuugã pʋga tɩ d gilgd dĩinã bãngrb nengẽ, dĩinã tao-dãmb nengẽ, dĩinã taasrb nengẽ la teeneb nengẽ tɩ sõs ne taaba d Ramadana malgr yĩnga la na sõng taaba lislongã dĩinã teelg yĩnga. La ne leb n pʋʋsa pãng na bõna bark sʋg neb sẽn leb n yolse tɩ d leb n paam taab rũndã yɛsa tɩ na be le tẽngẽ ne sõsga taoore tɩ d be rũnnã Ramadana kiuugã rasem pisi n daare no-loeere la sẽn loe zĩ woto n dat n na n kõ wa tɩ d bee kãn-bõe sẽn saka pʋga tɩ d paama Cheikh Docteur Mohamad Issa Kindo d sõsga pʋga tɩ d na sõs neba n paam yõod yɛsa n na sõngd Ramadana n digda baasg pʋgẽ tɩ d mim tɩ rasem pisi n kellã ka le wao yɛse dãnde n ketame pʋgẽ wã la d dat nid pãnga d na paama dĩinã vẽenem yɛsa n tũude tɩ Docteur Mohamad Issa Kindo la d leb n le wa gese lislongã yõgeneg yelle la d yaool masã n wa baasd sõsga ne no-koora tɩ d me sẽn na n paam zʋgdo bãmb koabã pʋgẽ. Docteur, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dãnde d be yakin no-koor sõsga pʋgã yãmb pʋʋsem ned getbã nananda tɩ d kẽ sõsga pʋgã. أيوة، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نحيي المستمعين والمستمعات بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum assalam. Bɩ la d sɩngda ne Wẽnnaam yʋʋrɛ baood bark ne Wẽnd yʋʋrã la d kʋt sõngr Wẽnnaam nengẽ tɩ d pẽgda d soaba Wẽnnaam pẽgd fãa gilli, d pʋʋsda d soaba Wẽnnaam barka bark pʋsg n ka wãagre n ka tɛka. Yẽ poorẽ d kota pʋsg la tɩlgrɛ n kõn tɩ d nabiyaamã sẽn yaa zug soaba Mohamad salallahu alayhi wa sallam ne a zak rẽmba la a sahabsã fãa gilli la ne ned o ned fãa sẽn kõ nabiyaamã sɩda n tika ne manegr n na n kẽng hal dũni wã vɩɩm tɛka. Aywa, rɩla tõnd pʋʋsda kelgdbã gilli ningd b sallem Wẽnna tɩlgdo, Wẽnna yolsdo la Wẽnna paasd barka. Yaa sɩda d bee Ramadan kiu pʋgẽ tɩ yaa sũ-noog sẽn pa tõe n dɩk n sɩfa bad yaa Wẽnnaam dĩinã sũ-noogo. Wẽnnaam dĩinã sũ-noogame yẽ na n yɩl sũ-noog fãa gilli ne Wẽnnaam sẽn kãnd kõn tɩ d yaa lislaamba a yaa bũmb ning sẽn yaa Wẽnnaam neema sẽn pa tõe n dɩk n bilg ne neema a to ye. Ramadan me yaa kiuug Wẽnnaam sẽn tũusi t'a yaa kiuug sẽn yaa bark kiuugu, a yaa kiuug sẽn yaa neema kiuugu, a yaa kiuug sẽn yaa yel-sõm kiuugu n kõ lislaambã fãa gilli. Rɩkɩtame tɩ Wẽnnaam sɩd sõngame tɩ rõndã tɩ yaa nabiyaamã hijira 294 95 yʋʋmdɛ zemsd ne l'an 2024 d kẽ Ramadana kiuug pʋgẽ rõnda yʋʋmdã a Wẽnnaam sɩd sõngame yaa rasem pisi la rũndã d yaool n mime tɩ sã n loe noorame n tʋg n tar rasem pisi a sɩd yaa neema bala rasem piig ning sẽn keta yẽ me le welga toore wala nabiyaamã salallahu alaihi wasallam nabiyaamã sẽn wilg pʋgẽ nabiyaamã meng tʋʋm pʋgẽ a welga rasem pi yaoogã ne nidg pãng wʋsgo yẽ me rat n kẽed woto tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam barka kot Wẽnnaam a sẽn sõng tõnd tɩ d kell n tʋm rasem piisi wa sẽn loogã ne Wẽnnaam kell n paasd sõngre tɩ d tʋm rasem piigã pʋgẽ tɩ yɛɛg wa sẽn tʋm tɩ loogã Wẽnna bas kiuugã n kõdo ne neemã la yaafgo la bark toor-toore n yɩ Wẽnnaam nengẽ. T'a sɩda d kẽeda rasem pi-yaoogã sẽn mi n yeela dãnde zĩ-kãnga yãmb tẽega dũnã rũnã sẽn na n taase no-loɛtba. Ayo, alhamdulillah rabbil alamin, ya wada ngo mosmo sa ya han piya wa woto aya ni makasanya ko l'islam buda fa gilli ni wala hadisin wa hadisin man ga kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yajtahidu fil ashr al awakhir min Ramadan ma la yajtahidu fi ghayri. Wannan nabi ya mara yime sallallahu alaihi wa sallam te Ramadan la han piya wa woto a pa da ni dig panga yi wa handa ma ni dig panga ni tilo ya wa yatiki ni l'islam fa tabanga te la han piya wa woto ratame tɩ d paas nidg pãnga a pʋgẽ ne tʋʋmã fãa gilli wala naafɩla pʋʋsgo wa alqur'ana karengo wala Wẽnnaam yʋʋra tẽegre wala Wẽnnaam pʋsgo wala maan nebã neerã a fãa yaa sẽn na paase la sẽn pɩ yaoogã pʋga tɩ nabiyaam tʋma woto salallahu alayhi wasallam. Leb n wa hadiis n maneg tõn yaa tɩ kana Rasulullahi salallahu alayhi wasallam ida dakhala al-ashr shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqadha ahlah. Tɩ Wẽnnaam nabiyaamã ra yɩɩme, sallallahu alaihi wasallam, tɩ la sẽn pi yaoogã sã n wa ta woto, aywa, maanda wãna a sẽbgda a sʋka. Ba a sẽbgda a sʋka maana yaa nidg pãnga, a paasda nidg pãnga. A sã n na yãka maana me tɩ sẽbgda a sʋkã, yaa wala a lota a kurga miire, a pa le kẽer ne pag yaa ye. Yẽ fãa yaa b yãka maana kɔa la a vʋɩmsa yʋnga. A maana mosã paooda sẽn na n gus yʋnga ra sẽn pi yaoogã pʋgã, a vʋɩmsda yʋngã fãa gilli ne tũudum, ne Qur'an karengo, naafɩl pʋʋsgo, Wẽnnaam yʋʋrã tẽegre, Wẽnnaam kosgo, la a nekda a zak rẽmba wala tɩ b naagda tɩ b tũud Wẽnnaam ra sẽn pi yaoogã pʋgã. Rɩla yã wãnda fãa gilli yaa wala tũudum kõbg toor-toore sẽn welg ne ra sẽn pi yaoogã, tɩ lislaam fãa tog n dɩka yã wã mosã n maan tikri tɩ bade mikdame tɩ ra sẽn pi yaoogã woto wã, Wẽnnaam welga lame yaa ne yʋng ning sẽn boond tɩ Laylatul Qadr. Laylatul Qadr a bee ra sẽn pi yaoogã pʋgã. Yaa yẽ kɩt mosã tɩ b sagla tõnd lislaamba tɩ d maan nidg pãngã pʋgẽ tɩ d na n sega yʋnga wã. Kɩt yãmb sã n na n ges mosã Wẽnnaam diinã pʋgẽ, Wẽnnaam goma Laylatul Qadrã yelle, la a pa yãk yʋngã yembr n welge tɩ yaa yʋng-kãngã ye. Tɩ nabiyaamã kõ vẽenem, alayhi salatu wasalam, t'a bee ra sẽn pi yaoogã pʋgã, la a pa wilg sẽn yaa yʋng ning ye. La hadis wa me sẽn maneg yaa nabiyaamã wilgame tɩ yaa yʋʋnd nins yaa wɩtr wɩtrã bɩ la b tẽedã n yɩɩd kɔa, wa ra sẽn pisi la a yen yʋngo, pisi la a tãab yʋngo, pisi la a nu yʋngo, pisi la a yopoe yʋngo, pisi la a wai yʋngo. La yaa yʋnda nu sẽn be ra sẽn pi yaoogã pʋga, la b tẽedã n yɩɩda. La rẽ pa tõe tõe n wãagame ye, pa tõe n wãag tɩ yaa yʋng-kãngã ye. Bãngdbã kõ vẽenem tɩ hikma ning sẽn be ka la lislaambã maan nidg pãnga la sẽn piigã fãa, a yʋnda fãa tɩ maan nidg pãnga ba ned ning sẽn tõog n maan nidg pãnga n sika be t'a na n paama yʋnga. Fo sã n yãk yʋngã yem mosã n tẽ tɩ yaa yʋng-kãngã, tõeme n wa pa rɩ ye. A sã n yaool n pa yɩɩd mosã, yẽsem na n põsa fo bad yʋng yɛngã woto wã. Hadis wa yame nabiyaamã sẽn yeele, sallallahu alayhi wa sallam: "Man qama laylat alqadri imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ned sã n tõog n paam yʋnga n yika pʋgẽ ne Wẽnnaam tũudum wa Wẽnnaam yʋʋrã tẽegre wa naafɩl nan pʋʋsgɔ wa alqur'ana karengo la maan neerã pʋgẽ, fo n na n paam yel-sõm ninga a yɩɩda wa a yɩɩda bõe kis tusr yel-sõmde. Bad Wẽnnaam yela a gafa pʋga: "Laylatul qadri khayrun min alfi shahr." Tɩ yʋng yɛnga sẽn yaa laylatul qadrã, yel-sõmdã yɩɩda kis tusr yel-sõmde. Kis tusr me geelg pʋga yaa yʋʋm 43 n dogl kis sõore. Ninsaal meng paam yã wã menga vʋɩɩm pʋga yaa toog kɔa. La yʋng yɛnga fo sã n maan nidg pãnga, fo paamda yel-sõmd sẽn yɩɩd yã wã fãa. Yaa woto n kɩt mosã tɩ nonga mana noor lislaambã fãa gilli, en tout cas tɩ ra sẽn pi yaoogã woto wã bɩ b vʋɩmsã yʋngã fãa, tɩ Wẽnnaam sakr poore tɩ na n sega yʋngã Wẽnnaam sakr loogr poore wã. Kɩ tõnd me n boonda n menga la n boond m mabiisã fãa gilli tɩ d maan nidg pãnga ra sẽn pi yaoogã pʋgẽ, la naag taab n kos Wẽnnaam tɩ bade yaa kosg me sẽn deegde wakat nam ninsã la ra sẽn bãmba Wẽnnaam sakr loogr poore. La Wẽnna paasd nidg pãnga, Wẽnna paasd limaango, Wẽnna paasd fãa doosa reega. Amiin. A tẽegrã yãmb sẽn togsem wilgame tɩ yõod kãsem ning yãmb sẽn togsã a sababu tɩ d mi sɩd na n sɩd sebg soka n na n bao la a baoobã pʋgẽ wã yʋʋm sẽn loog d yẽnda tʋʋm sãndame n tʋmde tɩ dat vẽenem n paase bala sãnda na nidga pãnga ne pʋʋs kãnga la pa na n toog n paame fa gir n pʋʋse ne zãma ye. Yãmb sẽn na n kõ tẽegr yel-kãngã. Aywa, bismillah rahman rahim. Rata tɩ Wẽnnaam diinã a rata bãngre, a rat n fo leb n tʋm diinã me wa b sẽn gãnega woto la b sagla to wala a rata bãngrã maana ya bõe bɩm tɩ wala Wẽnnaam diinã pʋga farila a ne naafɩla a fãa ya tũudum la alkadrã pa yembre. Bala naafɩla yẽ alkadrã yaa bedre yɩɩd wa farila yɩɩd wa naafɩla nigame tɩ farila a alkadrã yaa bedre yɩɩd naafɩla. Rẽla lislaam sõmbame n maan nidg pãnga ne faril namba nanda yẽ poorẽ mosã t'a paas nidg pãnga ne naafɩl nam tʋʋma. Bala hadis wayame Wẽnnaam nabiyaamã sẽn yeele, sallallahu alayhi wa sallam, tɩ yaa Wẽnd meng n yeele: "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ yãmb ka be na n pẽnega meng ne Wẽnde tɩ noom Wẽnd n yɩɩd farili. Wẽnnaam sẽn nong ne yɛm pipi yaa bao pẽnegd ne Wẽnnaam ne faril tʋʋma. Yẽ poorẽ mosã, Wẽnnaam nongame tɩ yɛmba a paas naafɩl namba, sã n paas naafɩl namb mosã, paasda pẽnegd ne Wẽnnaam la pipi wã faril nambã n dãnga taoore. La woto n kɩt mosã, wala Ramadaanã pʋgẽ woto, d mim tɩ yʋʋnda fãa b maana nonglem tɩ d pʋʋsd naafɩla, yẽ la tarawɩɩs. Sã n leb n woto tara sẽn piyaoogã, nebã paasda nidg pãnga n pʋʋsd qiyamul layl tɩ yaa yʋn-sʋka. Fo mengã sã n wa tʋg miim mosã tɩ yaam sẽn tar fo maa sabab ning n be be tɩ fo sã n na n pʋʋs wala yʋnga qiyamul layla, a tõe n wa yɩ sabab mosã tɩ fo yaam sa paase, tɩ fo wa gũsi tɩ fa gila põsg fo na n bas qiyamul layla sõma n yɩɩda. Bõe yĩnga? Bad fajira pʋʋsga yaa farila, la qiyamul layla yaa naafila. Illa yao bãngdbã sẽn yeelã, naafɩl yɛng tãa a yɩda faril, naafɩl bõnda farila yen tãa a yɩda naafɩl tusri, farila yen tãa a yɩda naafɩl tusri. F wa get mosã bɩ rɩkɩ mosã, f wa tʋg n maan yaal yaale, n wa tʋg n dɩk faril, n tʋg n dɩk naafɩl tʋʋmdɛ n zaɩm farili, yẽ yaa tũudmã sẽn pa zems la ye. Fõ rɩkɩta mosã, tõe n sɩd yã neb kõbgɔ tɩ wala sẽn piyaoogã woto wã, b na n gesa yel-sõmda sẽn bɩ a pʋgẽ wã tɩ sɩd maan nidg pãnga ne wa qiyamul layla. La wat n tʋg n mika mosã tɩ b yaamsda b mensã kɔa, n wa tʋg n ta yʋngã yaoolem mosã tɩ gõeemã yõkba tɩ fa gila wa põsgba. La wãnkat kãngã b konga, a konga naafɩl ning yẽ sẽn pʋʋs n namsa menga wa fa gila sẽn põsga wa kɔa. B ra get mosã la bãmba rẽmbã sakdame tɩ b maan n zemse bãmb me sẽn tõe n maan tɛka tɩ ba tɩ yʋngã vɩɩmsgã. Fo sã n paam yʋngã wakat tɛk fo sẽn paam fo vɩɩmsa yʋngã wã kɩ tɩ b yeel mosã, lislaam sã n naag zãma n pʋʋs bõe sãafo la a leb n naag zãma n pʋʋs fajiri, yaa wa yika yʋngã gilli. Lislaam sã n naag zãma n pʋʋs sẽefa sẽn yaa fajiri, leb n tõog n naag zãma n pʋʋs fajiri, yaa wa yika yʋngã fãa. Bat yẽ sẽn tog n paam fajiri yiibã naag zãma wã, a paama sẽef n naag zãma, a paama fajiri n naag zãma, yaa wa yʋngã sẽn kella fãa Wẽnnaam dɩkda fãa n kõ ba ne mosã bɩ yella. Yã wũnda tõnd mosã tɩ d sʋmbame la wa tʋg n dɩk wa qiyamul layla n maan nidg pãngã pʋgẽ, wa tʋg n zaɩm a yembre, wa tʋg n zaɩm wala sãafã pʋʋsgɔ, maa tʋg n zaɩm wala fajira pʋʋsgɔ. Yẽ bũmb sẽn pa zemse, yẽ sẽn wilg mosã tõnd pa tʋm nin-bãngre, bad ne tõe n maana nidg pãng yaa tɩ pa tʋm nin-bãngre ning moki wala alhamda pʋgẽ wã yaa d mi tɩ wala alhamda baasgã zĩige tɩ غير المغضوب عليهم ولا الضالين, tɩ b yãka maana yaa Wẽnnaam sẽn gẽb rẽmba la sẽn menemba, tɩ lislaam kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zãaga ne sẽn gẽb rẽmba la Wẽnnaam zãaga ne sẽn menemba. Bãngdbã yãka maana wɛ ãn la b sẽn gẽb rẽmba, b sẽn gẽb rẽmba yaa neb sẽn tar bãngre, pa tʋm nin-bãngre. Bãmba yaa Wẽnnaam sẽn gẽb rẽmba la sẽn menemba mosã yaa neb sẽn tũud Wẽnnaam n pa tũud bãngre. La yẽ soab mosã a tõe n tʋg namsda menga yell pʋgẽ, mik yɛl meng pa ta woto kɔa, t'a wa tʋg namsda menga yɛl mosã tʋg n zaɩm bõe yell sẽn yaa belg n yɩdre bata pa tʋm nin-bãngre. Ned sã pa tʋm nin-bãngr me, a na n tʋg n yaamsa menga yell sẽn yaa yel bila, la a tʋg n zaɩme yell sẽn yaa yel bedre ya bãngrã sẽn ka be wa. Dɩkɩta mosã tɩ dĩinã tʋʋma tʋmda ne vẽenem la leb n tʋm ne tikir bad nabiyaamã sẽn tʋm to-to ninga wã yaa sallallahu alayhi wa sallam. Tõnd me sʋm n tika nabiyaamã n tʋm waa sẽn tʋma la sẽn wilga to sã n yaa rɩ fãa yel bãmba fãa pa na n yɩ tɩ Wẽnnaam sã n sak la Wẽnna lokd bãngre, la Wẽnna sõgdɔ tɩ tʋm ne bãngre tɩ yaa yẽ maneg tũudmã, yẽ me n na n yɩ sabab me yaa tɩ Wẽnnaam deeg, tɩ Wẽnnaam yaa yʋlsg naaba, Wẽnnaam yaa niimã naaba. Naam. Aroto pʋʋsɛ bark wʋsgo la d na n kẽesa sok bil bɩ n paase tɩ raar be yɩ sõngd nedo la ned sẽn na n paame fajir dãmbã fãa, rãmp-yoogã fajir dãmbã fãa, a paama la n pʋʋse ne zãma miirẽ wã d tẽ n soda sabata tɩ n paama lailatul kadra. La sika be. Aywa. Ned ning sẽn wa n tõog n paam fajira ne zãma fãa gilli, bala fajiri a ket n naaga wa yʋngo wala bade yẽ wãna salamun hiya hatta matla'i lfajr. Wẽnnaam yel alqur'ana pʋgẽ tɩ yʋngã a yaa laafɩ yʋngo, a yaa neemã yʋngo, a yaa paang yʋngo hal n kẽng fajiri, ya fajira la tɛka. Fo sã n tog n paam fajira n naag zãma, fo paama a baasga rẽ la wakat kãngã fo m naaga Wẽnnaam sõngr poore. Bala wakat ning mos yãmb fãa la sẽn mi wã, lislaam ninga tõe n yaa wa bãaga, tõe n wa yaa wa a menga tʋma a halal tʋʋma. Wa yũn-toogã gilli tɩ yaa yaamsɛ. Woto bala. Tɩ y mengã sã n na n yaas n na n bao kɩyam n leela namba bo wa tɩ yɩ musak ne la tõe n vʋʋsdẽ kɔa la wa n paam n yika fajiira wakat. Woto bala. Noog n paam n naasa mam pʋʋs bɩ n soab noogã sũuri tɩ wẽn sakr poore yẽ sẽn pa noog n tõog n pʋʋs kɩyam n leelã pa wala kʋɩng yĩnge, pa wala a pa rat ye. Woto bala. Mikame tɩ yaa sabab to tɩ sabab kãngã me ket yaa Wẽnnaam diinã tʋʋmde ãdem-biig tʋʋma a halal tʋʋma n dat n bao a halal rɩɩbɔ yaa Wẽnnaam tũudum la yaa Wẽnnaam tũudum kɔa dɩk wakat kãngã wã tɩ soab noogã sũur bala a sã n tõog n paam fajirã n naasã a paama Laylatul Qadrã Wẽnnaam tõoga. Wala m sãn na sɩd gãna ne a nia yike n sɩd pʋʋse n ka tõog n pʋʋse la d na n paas sokr beene neem tɩ wala m sõdg yel-sõmda ninga wã d nidgda pãnga tag n yɩɩda tõndã jeunesse nidgda pãnga d miisã wã pʋse d na n sa n paam naazãmã wã n da wa gũs kɔa. Donc zĩ-bãmba sãn da zẽkda koeese tɩ tʋʋm sãn na n tʋm be, sãn da na n yũ sigaare, sãn da na maana wala sõsg zĩise groupe groupe n sõs ne taaba la b sõsd b dũni yɛla la wõnd toone, est ce que yel bãmba ne taaba sakda tẽng tagm? Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yaa d bãng tɩ Wẽnnaamã tũudum yaa bũmb ninga sẽn yaa sẽn na n yɩlg ãdem-biig sũurã, yaa sẽn na n leb n zãag ãdem-biiga ne sẽn yaa wẽng buudã fãa gilli. Yaa wala alqur'ana pʋgẽ Wẽnnaam sẽn gom pʋʋsgã yelle tɩ tõe wãna: inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Tɩ pʋʋsg woto wã a gɩdgda pʋʋsda n yi wala tʋʋm wẽnse la tʋʋm titem. Yɩla yaa pʋʋsgã nafa la a sẽn wilga kɔa wã tɩ tɩ bãngdbã yel mosã ned sã n wa pʋʋsdẽ t'a pʋʋsgã pa tõog n gɩlg t'a bas wẽnga yɩla pʋʋsgã pa maneg rɩkd mosã tõnd pa tõe n tʋg n dɩkd wa tũudmã n tʋg n naagd ne yɛl ning sẽn yaa yel wẽnge, yɛl ning sẽn yaa yel yaalse. Tõnd sã n wa tʋg n naag ne fãa pa le yaa tũudum yaa wa yãmb sẽn kõ wa bilgr ninga wa tõnd sã wa tʋg n dɩk wala a yʋnga sẽn yaa bark yʋngo, sẽn yaa sõm n tũ Wẽnnaam yʋngo, n kos Wẽnnaam yʋngo, n maan zikr nam yʋngo. Tõnd sã wa tʋg n zĩig tɩ yaa sõs zaala dũni wã sõs zaala maa tɩ yaa wala sẽn na n tʋg n naag ne sigaar yũu wala drog nam yũu woto bala. Tɩ yaa wa vee kɔa. Wala woto bala. Wa vee. La b sõsd. La pa vee sẽn yaa tũudum vee welg n yaa wala dũni wã yɛla. Woto bala. La tʋʋm sẽn pa manegɛ yãmb zũnuubã na n yɩ dobl mosã. Allah akbar. Bad yel-sõmda sẽn yaa dobla tome yãmb sã n dɩk yʋngã n maan wẽn kɩɩsg yʋngo a zũnuubã me na n yɩ doble yãmb pa get mosã bɩ la yẽ wẽng tɛk tɛka bad yãmb toeema yella wa Wẽnnaam datame tɩ yãmb dɩk yʋngã maan t'a yɩ tũudum a yɩ wẽn zoɛɛga a yɩ maan neere tɩ yãmb tʋg n lebga lebend wa Wẽnnaam sẽn data, Wẽnnaam sẽn data leb kõt yɛla yãmb sẽn maana wẽnnaam sɩbgrã me na n yɩ bedre yãmb zugu sãn pa Wẽnnaam pa nong ne sẽn kɩɩt Wẽnnaam zĩig fãa la wakat fãa ye la wakat n ning Wẽnnaam sẽn yãk n ning barka n maan tɩ yaa yɩɩdlmã fo sã n tʋg n dɩk rẽ n maan wẽn kɩɩsga wankate a Wẽnnaam yõkrame yɩta bedre wakat kãnga la yella zẽnamã tʋg n kõ b meng sugri la b zãag b menga ne sɩf kãngã kɔa t'a pa a pa zẽn sɩf la wote tɩ tʋg yɩla lislaambã zẽn namba bãmb sõmbame n dɩk yʋngã meng n bao barka, n dɩk yʋngã n bao neema, n dɩk yʋngã n pẽneg b meng ne Wẽnde bala zẽn yaa yẽ ket n tar tʋlsem ne vɩɩmã wokã tɩ Wẽnnaam sã na n wogla a yõore ne sẽn bõn bao bõe bao pãnga vɩɩmã pãnga vɩɩmã bark n kõ a menga t'a vɩɩmã yɩ vɩɩm sẽn yaa sõma yaa tũudmã me wat ne barka yaa tũudmã n wat ne neemã wã. Bãmb sã n tʋg n lebga mosã maan woto sã n pa gũus fãa b vɩɩmã na n yɩ yelle tõe wa tʋg n vʋyam mosã n wa rat lebg bi-kãsenga tɩ fo vɩɩmã fãa lagm n pa tar bark yaa yaa fo sẽn pa dɩk zeneesã n tũ Wẽnda la sẽn wa n lebg woto wã bãmb me sã n modg n dɩk zeneesã n maan tũudum wakatɛ maan neer wakatɛ Wẽnnaam maanda vɩɩm barka. Wẽnnaam sã n wogla yõore a na n yã a yooglmã yõodem a na n yã a barka tɩ Wẽnnaam sã n saka la Wẽnnaam kãndg zen namba zãagb ne wẽng fãa gilli la kẽesb meng tɩ m kãngã pʋgẽ kɔa t'a pa bũmb sẽn yaa sõma baa. Amin. Dan pa mi sokra ha naaga be parce que bãmba rãmbã ka tɩ wa saksa po la b zĩnd tɩ b na sõse a bɔta miisã wã la basdame tɩ wala miimã naafɩ rakaara naas n zĩnd na n vʋʋs bilfo walma tɩ maan tẽegra bãmb lebgd n yii misrã pʋgẽ masã n kẽ sõs vɩɩdo pʋgẽ. Naagame la ya bãng bala yaa wa sẽn yeelã sã n leb n tʋg n yaa misrã zĩigem yaa a wẽngã le paasame wa bad yaa wa sẽn yeelã wankatã sã n tar zɩslem fo sã n kɩɩs Wẽnnaam wakat zɩsg pʋga a yel-beeda dobendame zĩig ning Wẽnnaam maan tɩ yaa wala tũudum zĩig yaa Wẽnnaam doog bala misr yaa Wẽnnaam doog Wẽnnaam doog zĩigẽ yaa fo n na n kɩɩs Wẽnnaam fo n na n kɩɩs Wẽnnaam misrẽ a ne fo sẽn na n kɩɩs Wẽnnaam yɩɩngã pa a yen wa bala Wẽnnaam pa rat wẽn kɩsg buudã fãa ye la yɛla yɩɩda taab pʋga ned sã n kẽ misr pʋga maa misrã entourage n kɩɩs Wẽnnaam be a ne fo sẽn na n kɩɩs wa kɛɛnga a pa yembre. Yɩ tɩ mosã bãmb sã n wa tɩ wa tũudum tɩ wala a wa zĩnd na n vʋʋse tɩ bãmb yi misrã kɩrenga na n zĩnd gẽ tɩ yaa wala gom sẽn pa gom sõmse, yaa ne wɩlsgo, yaa gom sẽn pa pakba, la wala sigaar yũubu, drog nam yũubu. A yẽ lebg wẽngde, yẽ wẽngã yaa bedre ba bãmb da maana kɛɛng wẽnga, a yaa wẽnga la wãnda wa n tʋg n yɩɩd kɔ fo ba gete a yella rat tɩ gũus b menga zĩ bãmba fãa t'a wa yaa bũmb sẽn wat ne bõe, a wat ne halkr kɔa, bala yel bãmba taaba a wat ne halkre ad n bii vɩɩmã pʋga. Yikɩt fo wat n tʋg n yãmb tɩ neda vʋya t'a vɩɩmã yaa halkre pa mi sababã kɔa mik yaa yel bãmba taaba, bala pa respect Wẽnnaam. Wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Wẽnnaam yel alqur'ana pʋga Wẽnnaam diinã tagmas namba yãmb sã n waooga a yaa bũmb paas yãmb barka, la yãmb sã n faagame yaa Wẽnnaam faagda yãmba, bala yaa Wẽnnaam diinã tagmas nam wɛ. Fo sã n zɩsga yaa n waooga yaa Wẽnnaam waoogd fame, tɩ fo sã n maana yaalg n faaga, Wẽnnaam me faaga fo. Rɩkɩtame tɩ bũmb sẽn dat gũusg sõma, wala Wẽnda kãndgba la kãndgd fãa gilli. Amin, amin. Docteur, nan kẽnga ne sõsga taoore zĩ-kãng bala la ket n yɛsɛ tɩ la yãmb wilgame tɩ a baoobã tɩ n pʋʋsdame la zakẽ wã, est ce que a baoobã me tara na kẽnder bɩ? Parce sãnda wala ka laafɩ la sã wõnd wotone walma miirẽ wã pʋʋsd n wogndame tɩ b zoet rabeem neb nan tẽng beene n dat n pa zagsẽ wã tẽ n bao la bebe. Woto bale wala sã n kɩlg nabiyaamã hadisa yaa sallallahu alaihi wasallam, nabiyaam da nekda a zak rẽmba, a nekda a zak rẽmba yaa nekba tɩ bãmb me maaneb sẽn tõe ne Wẽnnaamã tũudum. Yẽla wa pagba meng woto wã pa tɩ le tɩ pag wa misrẽ wã, pa tɩ la ye sakdame t'a wa misrẽ wã tɩ sã n mikame tɩ misrẽ wã waanga pa na n wa ne fitna ye b tõe n waa la sã wa tʋg n mika mosã soa tɩ yaa zaka tʋʋm n waoogɛ, soa tɩ pagã meng a pa yɩlge, soa tɩ yaa sabab nam sãnda yĩnga a tõe n paa zakẽ. Pagã me sã n pa zakẽ maa tɩ yaa pagba me n pa zakẽ, bãmb me tõe n maaneme n paam Laylatul Qadra, b tõe n karemda alqur'ana, b tõe n tẽegd Wẽnnaam yʋʋrã, b tõe n kot Wẽnnaam wa b sẽn tõe n kelgde waazu namba tɩ nafdb kɔa. Ba waazu kelgre. Waazu kelgre fãa tɩ ya bũmb ning sẽn tõe n paam la Laylatul Qadra. Bala yaa bame la lislaam vɩɩms yʋnga ne maan neere, a vɩɩms yʋnga ne sẽn yaa sõma, ala vɩɩms yʋnga ne tags wẽnse la tʋʋm wẽnse la gãe bal n gõe tɩ pa tũ ne wa yaam yaa nong gõe n bale tʋg n gãe n gõe ne soab mosã yẽ na n kongame la ãmba yẽ me sã n maan nidg pãnga wa yẽ me sẽn tõe ya tɛka wa pag ning wa tara wa pekra a pa tõe wa naane bãmb pʋgẽ la a tõe me n bɩ a zakẽ n tẽegd Wẽnnaam yʋʋra, a tõe n bɩ a zakẽ dɩk wa waazu ning n ningi n kelgde paasda wẽn zoɛɛga, paasda liimãngã, yẽ me a paama yʋngã yel-sõmda wa Wẽnnaam sẽn pʋlmã tʋka paamd yʋngã yel-sõmda. Rẽla wakat kãngã wã ad mi fãa tõe n maana yẽ me sẽn tõe a baa nina meng tõe yame yaa tɩ Wẽnnaam laoka arzɛka tɩ yẽ me yik yʋngã n sõngd miskɩɩmba yʋngã pʋgã, n bʋʋgd miskɩɩmba, n sõs tɩ b sõngre, n bʋʋgd neb sẽn yaa nimbãan rẽmba, n kõ tɩ b sõngre, tɩ yẽ me rɩk n maana tʋʋma. A yaa n pa pʋʋs tɩ yaa le a na n paama yel-sõmda, a paamda yʋngã yel-sõmde wa Wẽnnaam bat yã wã me yaa zikr wɛ fo sẽn na n tẽegd nimbãan rẽmba yelle, fo menga tõe n déplace n tʋgd n kõ tɩ b sõngre, ad yã Wẽnnaam dĩnã tʋʋm la woto. Yã wã me la b sẽn dat lislaam tʋʋmdẽ wã la tɩ a nia wã ya Wẽnnaam yĩnga, yẽ soaba me paamda Laylatul Qadr yel-sõmda sẽn pʋlmã a paamda fo ba get mosã bɩ rẽla pa yãk tɩ yaa tʋʋm kãngã bale la fo na n tʋm bale t'a yɩ Laylatul Qadr ye fo wa n tʋg n dɩk nakẽnd n ning fãa t'a yaa manegre Wẽnnaam dĩnã pʋgẽ fãa Wẽnnaam sã n sakɛ paamda yel-sõmda wã la sẽn data kɔa sɩd yẽ tɩ sẽn maan nonglem n yɩɩda ya fo sẽn na n pʋʋsẽ yẽ fo sã n tõegre yẽ maana nonglem n tʋg n yɩɩda la rẽ pa yel mosã tɩ yaa pʋʋsga bale, pa yel woto tʋʋm-sõmsã kõbga fãa kẽem wala fo na n yaas ne soab fãa tɩ mikame tɩ yaa fo me n ges tɩ tʋm kãngã wã la mam n tõe n tʋm n pẽneg n meng ne Wẽnnaam yʋng kãnga a yaa bũmb t'a yaa sõma Wẽnnaam sak logr poore. D sẽn na n baas d sokre bõnd wil-kãng pʋgẽ yaa d leb n miki bala tõnd la jeunesse la problème. Donc minsã wã sãn da yita b sagsẽ wã n zãra n na wa zãn-goetẽ mi-kãsengẽ wã walma wagdg mi-kãsengẽ wã n na n pʋʋse la zu-bok n wilgame tɩ b rãmbã b zoeta zoe-bɛda yʋʋm sẽn looge sãn na maana wotone tɩ wa accident rãmbã sã n pɔga yʋʋm fãa tɩ pɩ yel-kãngã mi watame yãmb na n kõ tẽegre. Aywa, bismillah rahman rahim. Tõnd me sẽn na n kõ wal. Tɩ me saglg zĩ-kãngã yaa d pʋsd zĩn-dãmba tɩ b bãngba tɩ yaa wa sẽn da gom tɩ d wo sɩngrã tɩ tũudmã tũuda ne bãngre, tũudmã pa tũud ne zɩɩlem ye. A yiib n soab yaa tũudmã yãk noor yam loogã pʋgẽ fo yẽ na tũ Wẽnnaam tũ tɩ Wẽnnaam yĩnga tũ tũudmã sẽn na reege la f la tʋg n naaga ne yõora yam loogẽ. Rẽ kɩt mosã baa yik n yɩ wa saka to n kẽng saka to wã sã n mik n tɩ yaa sabab n be be tɩ yaa tikr sẽn manegɛ yẽ wã yel ka be la ãmba sã n manamba tɩ ka wa zãma wã yaa wʋsg ka wã sã n tʋg n ta be lebga wa yaa sɛk zĩig sã n wa yaa mosã yaa pa Wẽnnaam yĩng wɛ, pa la yaa Wẽnnaam yĩng ye, parce fo sẽn kẽnga fa kẽng tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga, fo kẽngã ba tɩ yaa sɛka ya wala tõnd me sẽgda taab be lebg wala fo me ne f zoa-namba n tʋg sɛga taab be wakat kãngã tũudmã rat n ges. Bõ sẽn tʋg n naagda pʋgẽ me yaa ya zĩiga sẽn yaa zãdgã a wat ne zoe bɛd wa yãmb zoe bɛda pʋgẽ me na n wa ne yɛla, bad zoe bɛda menga pip menga a pa bũmb ninga wʋsẽn pẽgde, bad yaa tõe wa ne sabab wẽnga la yaa zoe sã mosã tõe n yɩ sabab kãngã wa ad mimã sã n kẽesa meng yel-kãngã pʋga Wẽnnaam soab tʋg yɩ sabab moã yaa fo meng n maana, yaa fo meng n tʋg n tẽes fo menga halkra pʋgã. Wẽnnaam yaool alqur'ana pʋgẽ: wala tulqu bi aydikum ila tahluka, tɩ lislaamã ninsaala la wa tʋg n loaba menga n kẽng halkr pʋgẽ. Yẽ mosã yaa fo sẽn na n tʋg n tʋm sabab mosã t'a wa ne halkre. Wẽnnaam gɩdga yel-kãngã sã n leb n get me yaa baa yaa circulation wã gãndga ne na-kẽndre tɩ tʋg n respect zoe bɛda wata ne fo tʋg n bull fɛɛ namba yẽ me yaa bũmb sẽn gɩdg Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Rẽ la sõm tɩ zel namba b ges yella sõma misd ninga yaa sɩd tɩ misd sãnda me be tɩ fo tõe yetɩ mam sã n pʋʋsd be a kõta maam yĩn-yõgendgo, a kõta maam wala bõe wẽn-zoɛɛga, yẽ wã yẽ yel ka be la sã n yɩ Wẽnnaam yĩnga yel ka be kɔa la ãmba tũusd misa woto mosã t'a wa lebg yõor yam loog la yẽ bũmb sẽn pa segd kɔa pa gomda sẽn na wa tʋg n yɩ sabab mosã tɩ yãmb wa tʋg n yɩ zʋg-sõngã pʋgẽ wa zoe bɛda maa tɩ yãmb wa tʋg n ta misrẽ wã lebg yãmb wa n tʋg n kõ taab sɛk be mosã na n paam n sõsd ne taaba, na n paam n zĩ ne taaba n tʋ kẽes menga yɛla taab pʋgẽ tɩ pa le ya tũudum yaa bõ yẽ fõa a na n yɩ sabab tɩ yãmb wa pɛrt, yãmb la wa tʋg n pɛrta yel-sõm ninga yãmb la tʋg n paama yãmb wa tʋg n konga yel-sõmdã tɩ yaa na-kẽnd rãmb pa maneg. Wala yɩla Wẽnna kãndgdɔ tɩ rɩk na-kẽnd sõngo tɩ yẽ na yɩl neere Wẽnnaam sakr pʋgẽ. A retour na ket fasga yibin saba willi n yaa dĩnã yõgendg Burkina Faso soolem wa kaane d gese yʋʋm na sẽn loog n leb n tãag woto bala rẽ zĩnda kaane tɩ sõsn yaa lagm n tees yɛl sãnda sẽn dat malsgo yãmb me sẽn gese rũnnã lislaongã yõgendgã parce que yaa yõgd n tõog n paam n sõng dĩnã sãn kelle sɩno bãngdba ala yãmb taasga wakat fãa n kɩpẽ wa n zoe n beeme la yɩl tɩ yãmb yõgd tɩ tõomã sã tɩ sõng taab tɩ teel dĩnã sõma wã yẽn dat gesgo la yãmb yõgdame tɩ a sula goam la rɩtʋ tɩ fãa wa tɩ naag taaba fédération wa tɩ maane rũnnã yãmb sẽn get lislaongã yõgenego yaa neer yãmb sẽn n pẽgd n dat n na n pirs tɩ tẽng taoore la sẽn dat remsgo yãmb sẽn dat n na n demse. Alhamdulillah rabbil alamin. La hakik pʋgẽ wã en tout cas yãmb wa ne sokr yaa bedre wala la d pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ bade bũmb sẽn da kabe n wa bee pa sogd n maan sõm zɩɩlem bade fédération wã a ra ka be wa la Wẽnnaam bʋʋme tɩ sẽn zems wa yʋʋmã noorã mosã lislaambã maana nidg pãnga n tõog n tigim sula wã fãa sulla ye tɩ yaa Fédération des associations islamiques du Burkina Faso. Yã wã yaa neema tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam barka la sɩd-sɩdã pʋgẽ wã tɩ sã n na n goma yõgenega wɛɛngẽ sɩd-sɩd pʋgẽ wã ket n pa lebd be d la belg taab kɔa wala tʋg taab sɩda tɩ tõnd me sẽn da tẽed yõgendgã sẽn da tʋg n ta zĩig ninga a pa ta ye wala a pa ta kɔa. Bon, tõnd leb n neeme yaa tɩ sẽn yaa wala nidg pãng n da be be tɩ fo tẽeda tɩ nidg pãngã yĩnga d na n wa taa yẽ fãa kɩ tɩ bũmb sẽn sõngd kɔa la sɩd-sɩd pʋgẽ wã tõnd pa ne nidg pãng kãngẽ d pa ne yẽ kɔa wala mosã bũmb ning be be mosã yaa d kos Wẽnnaam sɩd-sɩd pʋgẽ wã tɩ Wẽnnaam kõt nidg pãnga sã n pa rɩ tõnd sẽn be alhaal ninga ay pa sẽn na pẽgẽ wala bade tõnd sẽn na n ges Burkina Faso yaa bon da pa segd n yɩ woto parce que tẽngã tɩ yaa lislaamba la bõe majorité wala tɩ lislaambã me yaa pa be yaa majorité wa bal ye fo y leb n na n gese yɛla wʋsg pʋgẽ Wẽnnaam sõnga lislaamba yãmb sã n ges économie wã zĩigẽ Wẽnnaam kõ lislaambã pãnga économie wã pʋga pa na mosã bɩ sã n leb n na n ges tẽngã nin-giinã lislaambã pa poorẽ. Bon, bãmba yãmb sã n tog n paam yõ fãa yaa yãmb n ta tog tɩ yãmb yõgendgã yaa sõma wa la mikame tɩ pa woto wa. Bon, rɩla sɩd-sɩd pʋgã fita yaa wʋsgo, fita yaa wʋsgo. Tõnd me kota Wẽnnaam tɩ mam sẽn gomdã pa yetɩ mam menga kaa pʋgẽ. Tɩ ta mosã tɩ sɩd-sɩd pʋgẽ sã n pa sɩd yik n na n taab n sɩd gese a yella pa lebd be dɛ. Wala t'a yaa sabab mosã tɩ lislaangã meng yaa valenga, a leb n yaa sabab me yaa tɩ lislaambã pãngã me yaa valenga. Goba ne mosa bɩ yikitame tɩ yõ fãa me yaool n pa sog n yeel tɩ lislaambã yaa ũmma Wẽnnaam meng sẽn maan n dɩk basem yam n doglba la Wẽnnaam dɩk zɩɩb n doglba tɩ yaa bãmba n das fo me n yɩ zãma wã fãa nin-gɛtga pa ne mosa nebã fãa geta bãmba dat n yɩ wa bãmba Wẽnnaam dĩinã sẽn wilga yaa la rũndã wa yaa tɩ Wẽnnaam yɩs yaa nin-gɛtg sẽn yaa bõe yaa fulu, yaa fulu. Fo sã n get me fo pa ne fo mengã a pʋgẽ kɔa. Bon, yẽ yaa bũmb ning mosã tɩ pa som n yɩ woto wala la d kotame tɩ Wẽnnaam kãndgdo la Wẽnnaam sõng dĩinã taoor dɛm bad taoora yaa bũmba fãa taoora la d sɩngd kɔa bad bũmb fãa yee zugẽ wã zug sã n manege Wẽnd sã n sakɛ poorẽ manegdame la zug me sã n pa manege wa tɩ yɩ toogem. Rɩla tõnd me nengẽ wã taoora ket n data manegre. Wala yãmb lame tɩ lislaambã ka wã ya sula toor-toore sula wã me b tõog n naag taaba n dɩk na-kẽndrã ye tɩ gees taaba sa tɩ ya dĩinã intérêt n na n zĩnd taoorɛ tõnd ket n na pa paam yẽ soaba nana. Wala kɩta mosã dɩk dĩinã intérêt n ning taoorɛ ned fãa basɛ intérêt a taabã n dat tɩ dĩinã yella paam pãnga baa fo neng wã na n leba poore. Bon, tõnd ket n pa tar yẽ soaba kɔ baa fo soab tɩ naag taabã sã n wa bee fãa sã n wa tar n tar wa tɩ mikame tɩ ned fãa gɛta menga intérêt mata gɛta sulla intérêt pa lislaangã menga manegra intérêt n be taoor pʋga. Bon, a yaa sabab mosã tɩ tʋmdã pa tõe n yõgend sõma ye bãmba rẽm yõgend tɩ bãmba rẽmã pa yõgende yaa na n yɩ toog wɛ. Yãmb sã n ges wala fédération wã pʋgẽ yaa commission yãmba be n yaa wʋsg wɛ. Bon, la commission bʋgr tʋmde sã n pa commission de linna a yembre yẽ me la sẽn ket n yaa alhaal yãmb pa ne mosã sã n pa rɩ commission namba taabã fãa yaa ba fo ye na n sʋk Burkina Faso lislaamba bõe la b yã commission namba taabã tʋʋm pʋgẽ bon, fo na n pa be wa bõe ne bon, wa moẽmba meng sulla yaa bon, yãmb nem tɩ b ra sɩnga yõgendgo moẽmba sulla yãmb pa ne mosã la yãmb la sẽn ne wala baa yẽ fãa bo a yãka wankat menga la rat n maan installation zĩnig moẽmba sulla tɩ wa lebg n pa vaa a sẽn pa vaa woto wã bõe n kɩt tɩ pa tõoga hal mosã ned ba yẽ pa misã bũmb ninga. Tõnd me da wata yaa dat n bõe le maan me yaa tɩ pa le vʋʋgda yella Allahu alam Wẽnd n mi la fãa yaa bõe bɩ bãngba tɩ yaa sũki yaalse ya sũki yaals bala n be yella pʋga. Bon, tɩ mod fãa gɛta a toog a zagl pa sũm n yɩg maam dĩn pʋgẽ sao tɩg n be yel-kãngã mosã yaa yẽla pa Wẽnnaam yĩng wa lebg wa yaa yʋʋr yell yaa wa yaa yʋʋr yelle yaa wa taoor yelle. Bon, alors que dĩinã yaa ned fãa tʋm n sõgn Wẽnnaam dĩinã n tʋg n dɩka yaooda Wẽnnaam ninge zem tɩ fo yaa taoor wo fo pa taoor wo fo tõe n manem n sõgn Wẽnnaam dĩinã wa pa tɩ le tɩ fo yʋʋr yi tɩ fo sõgn Wẽnnaam dĩinã fo menga sã na n sõgna Wẽnnaam dĩinã Wẽnnaam yĩnga pa fo yʋʋr pa yi Wẽnnaam la sẽn ne wala Wẽnnaam neeme Wẽnd me yaood la nina ratame tɩ yẽ yʋʋra me taoor bala yẽ yʋʋra sã n be be taoor bala ayi ba tʋʋmda pa sã n wa lebg woto mosã yaa yɩla pa dĩin wa yãmb pa get mosã bɩ rɩla yaa tõnd maan doos sõma n kõ moẽmba la d maan doos sõma n kõ dĩinã taoor dɛmba. En tout cas tɩ Wẽnnaam maan b segl sõma la Wẽnnaam dɩk dĩinã intérêt wã n ning b sũyẽ wã tɩ b wa rɩk yẽ n ning taoor kɔa baa tɩ bãmb meng neng wã na n pa poorẽ yẽ soabã sã n wa daare Wẽnnaam sã n sak Burkina Faso lislaangã na n zẽkame la ãmba ãn be alhaal ninga yẽ a ket n pas n na pẽg kɔa la Wẽnnaam la kãndgr naaba Wẽnnaam la segl sõng naaba tõnd ne maanda doose tɩ Wẽnna kãndgmã menga la kãndg moẽmba taabã fãa la kãndg lislaambã taoor dẽmba a kãndg pãn-tõoga rẽmba. En tout cas tɩ b kẽes b toogo yella pʋgẽ t'a neerã yɩɩ wa tõnd sẽn ne wã tɩ ket n data manegr kɔa Wẽnnaam sõng b poore. Alhamdulillah d sok yib sab wil kãng pʋgã ra zĩ-kãng malla da rat n sʋka bala bãngdbã sulla a pʋgã n tʋɩsa a nekra la a luglgã a yɩ sũnu kãseng n kẽ lislaamã tɩ b ra zĩ n gũude bala rũndã tõnd lislaoongã zu-le bed bɛda d pa wʋm taaba d pa zeme taaba d pa tɩ naag taab n maneg yella fãa kɩ wa ya wil kãngã n kab wa yĩnga. Donc a yaa sabab tɩ nong wʋsg tar tõndo ne yel sãnda wɛɛngẽ mim tɩ yʋʋmdã pʋgẽ wã mumã sũnut wã yãmb n lidig pãnga n da lugli commission fatwa la sã wẽn wotone tɩ nebã pẽg sõma bala yaa bũmb sẽn na n sɩɩd sõng nin-buiidã. Aywa yella bõe Cheikh Docteur Sid Mohamad Maïga 2 luglga raare tõnd sokra. Bon, baraara leokra pa yẽndi la n tãag woto kɩ tɩ yaa sɩ goamã n gomda yaa n dat tɩ yaa wa m togsa lislaongã intérêt wã tõog n willi, bala neem tɩ sulla na n tʋme a na n sɩd manega yɛl wʋsgo. Bala rũndã b gomda bõe wazu taadba zĩna tẽegdba tʋ taaba la b taka taab n kẽnd bõndo wɩ-taab la kis taaba la tʋʋb wɛɛngẽ wã b ratame tɩ sa zĩ-kãngã yãmb sẽn na n zẽ koees yel-kãng wɛɛngẽ n lamge ne sulla luglga wɛɛng naam. Bon, alhamdulillah rabbil alamin, yẽ bãaga wala réseaux sociaux nambẽ wã koes ning me sẽn me zẽkd be wã tɩ yaa lislaamba waazu maandba, lislaangã taasdba n wẽneg n sãam taab yʋya n dõt taaba, aywa, wẽneg n zãng taaba. Yã yaa bũmb yaa bãaga, yaa bã-kãsenga sẽn dat tɩbsgo. La yãmb nem tɩ Wẽnnaam dĩinã woto wã yaa sẽn yeelã Wẽnnaam bʋʋme tɩ Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wã, bon, Wẽnnaam zarb n gesga pa sate kɩta mosã tɩ Wẽnnaam sagla lislaamba tɩ b rɩk na kẽndra ye n tʋm ne alqur'ana la b tik nabiyaama sallallahu alaihi wasallam tɩ wakat wo wankatɛ lislaambã sa wa tʋg n weel taaba, yaa sãnda n bas alqur'ana, yaa sãnda n bas nabiyaamã sũnna alayhi salat, ya sẽn wat ne weel taaba. Rɩkɩta mosã weel taab me sã n wa tʋg n bee sãn pa nebã na n lebg n bas weelgã b tʋg n tigim taaba sora yen tãag zugu la yel-kãngã pa tõe n sa ye tãn ke ba tɩ weel taabã sã n bee n bala zãng taabã pa tõe n sa ye. Bad yaa seitan me profita ne re wa, bad yaa seitan bõe lagɔ, yaa seitan lag la weelgã yẽ sã n paam tɩ weel taab bee n bala yẽ me na n tika rɩ mosã n kẽesd beem nebã ne taaba, n kẽesd kisgr nebã ne taaba. Yẽ mosã wat ne goamã me tɩ Wẽnnaam leb n maan tɩ rũndã zamaana yaa goam zamaana ne tʋʋmã tɩɩda sẽn yaa faa-faa kɔa tɩ ãdem-bi tõe n goamda baa tɩ pa be neb taoore, a tõe n zĩa yembr bala n goamda fãeeda sẽn dat kɔa. Bõ kɩtame yɩ sabab mosã tɩ nebã sũyã tɩɩm ne goama pa ne mosã bɩ baa goam-goambã sãnda menga yaa sẽn yaa réseaux sociaux wã kae sãn da yaa vẽeneg ned pa na n gom la sẽn lebg réseaux sociaux wã yaa yẽ me tõe n kẽnga meng bala n goma sẽn dat bala dɩk n fãe kɔa yã wã me lebga bãaga la bũmb fãa tõe n tɩpame. Yaa wa yãmb me sẽn yeelã sẽn yaa moẽmbã meng sulla n da tõog n yõgend sõma tɩ moẽmbã meng wʋm taaba bãmb n tõe n yiis na kẽndre n tɩ yel-kãnga la bãmb me sulla la sẽn pa yõgend sõma wala tɩ mod fãa sãn pa wa yẽ me poorẽ dẽmba la yẽ me tõe n teesdẽ la a wilgdẽ a pa tõe n yaa taab wa wakat kãng mosã yaa pa moa yɛng n be Burkina ka tɩ b kelgda ye, pa moa yɛng n be Burkina Faso ka tɩ b confiance ye, yaa wala zãmba fãa ne b more, zãmba fãa ne b more mosã yaa pa tõe n wʋm taab yaa wa bala baa moẽmbã meng sã n tõe n kolg taab la poorẽ dẽmba, poorẽ dẽmba la yãmb fãa sẽn mi bala sao tɩ b wa yaa bõe équipe namba wa bala wã équipe namba, équipe fãa tara supporter namba. Wakat kãng mosã yaa bʋʋr kae bad équipe fãa maanda bʋʋr dat n supporta a équipe wa. Wakat kãng mosã yaa wʋm taabã na n yɩ to la yaa Wẽnnaam dĩin mosã tõnd pa som n dɩk Wẽnnaam dĩinã n maan parti parti, tõnd pa som n dɩk Wẽnnaam dĩinã n maan sula sula ye. Wẽnnaam dĩinã zãaga ne yel bãmba bad yaa sula sula wã yaa parti parti wã sãam dũni wã tɩ dĩinã wa n na n tɩp n dat nebã naag taab Wẽnnaam sora zugu, naag taab n pʋg nabiyaam sa sallam tɩ b sũyã yɩ sũ-yɛnga tagsga yaa ye, raaba yaa ye, loɛɛga yaa ye, yã w kiisda wẽngã fãa wa la ãmma weelgã a neegsda bõe, a neegsda beem, a neegsda kis taaba tɩ yẽ yaa tɩlɛ tɩ weelg sã n bee n fãa kis taab na n wa n bala, weelg sã n bee n fãa beem taab na n wa n bala. Yẽ Wẽnnaam n maan woto zĩig wa zĩiga nebã sẽn weel taab fãa pa tõe n pa kisg taab ye baa tɩ yaa dĩinã pʋga yẽ tɩ dĩinã meng kisga yel-kãng wa aya nambã fãa waame, nabiyaamã hadis nam waame n kisg weel taaba, n kisg kis bõe maan dũnna parti parti, maan sula sula yẽnga gɩdga lame wa la tõnd nengẽ ka yẽn vʋɩla yẽn be be la yãmb pa ne mosã bɩ sãn pa Wẽnnaam meng n sõog tõnd fãa tõnd yella tõog n manegɛ bee Wẽnnaam nugu la Wẽnnaam neng wã poorẽ bee tõnd me nugu tɩ sã n na n yɩ sɩd rẽmba la d yɩ basem yam rẽmba la d yãk dũni wã raabãmb n degl kɩrenga, n yãk zugunda baoobã n degl kɩrenga, n yãk mam kote wã la mam nong n yɩɩda n yãk yẽ n degl kɩrenga n dɩk Wẽnnaam yella n ning taoore. A sã n yɩ woto fãa manegrã na n wa la yel-bãmbã sã n ket n be tõnd ne taab sʋk fãa a yaa toogdɛ la Wẽnnaam la tɩpg naaba yẽ tõe n tɩpa yemsã, yẽ tõe n kãndgba, yẽ tõe n kẽesem noorã ye ne pãnga la a yɩɩdlem n kotame tɩ Wẽnnaam rɩka pãnga la a yɩɩdlema en tout cas pẽneg taaba tɩ d wʋm taaba la a yiis sũyã pʋgẽ wã n bɩ a pʋgẽ fãa gilli n pas n yaa sõma fãa bɩ Wẽnnaam yiisa d sũyã pʋga tɩ dĩinã intérêt wã loɩs taoorɛ Wẽnnaam sakr poore d tẽeda Wẽnnaam woto. Kiuga gẽesga d sẽn. Gẽes woto n be Ramadan ninga pʋgẽ wã, sẽn wa n zĩ commission lune wã tɩ b gẽes tuuga tʋʋm na nan kasa wã ned n maana a vocal n yi WhatsApp wã n wilgi tɩ taoor dãmbã, yãmba taoor dãmbã y zẽka koɛɛg n yetɩ kiuugã ka yẽnde la nebã bãng tɩ nera na yɩ ra yɩ tɩ daara ka na yɩ a vẽkam-beoogã ye tɩ yãmb na ka yis koɛɛga, yãmb meng na ka wa vẽnde tɩ tõnd na yɩ sẽn na maane wala yel bãmba ne a taaba a yaa bũmb ninga wa tɩ n kẽedẽ yãgem tʋʋmdã kɔ naam tɩ yaool n miime n dat n na sokame sã zĩ-kãnga d mime tɩ yãmba bãngdbã ra zĩnda fédération wã n na ka koose na zems yʋʋmã wãna n wilgi charte la yĩba yãmb sẽn na n tũ kiuugã gẽesg wɛɛnga tɩ beelame tɩ yaa Burkina Faso sã la n na n yẽnde tɩ b yaool n tik n lʋɩ la rũndã rũndã wã koɛɛga lebgd n zẽkdame yetɩ non tɩ ka tɩ n tikdi Arabie Saoudite kibsã yaool n basd Ramadaana ye tɩ Ramadaana bɩ b kell n tik ka yɛsa. Bon, yel bãmba ne a taab lebgd n zẽkda bõndo koeesã n zẽkda pʋgã yãmb sẽn na n kõt vẽenem masã la yãmb tagsgo ne koe-bã maan lebg n zẽkda. Bon, alhamdulillah rabbil alamin, nebã yẽ tara bʋʋg d pa zoe nebã pa tar bʋʋg la yaa sẽn yeelã yaa wala yõg-yõg yelle fãa yaa sẽn yetɩ yõg-yõg ning sẽn yõgne yetɩ tɩ wala Ramadaana kiuugã d na n teka Burkina Faso yaa sẽn mik mosã tɩ sẽn da loog pilme a goamã ra yaa wʋsgo. Woto bala, naam. D sã n leb ges tẽnsã taabã me sẽn pem ne tõndã fãa sẽn be tõnd nengẽ me n be be wala tõnd tẽ yagsa sẽn be ka wã me n be bãmb tẽnsẽ wã. Woto la. Wala kɩta mosã wa tõnd sã n na n tik bãmb me wat n mikame tɩ bʋʋrã pa na n sa ye ya wa n kɩt mosã tɩ boa ges mosã sẽn na kɩt tɩ tõnd me tõog tɩ tõnd me nengẽ wã d wʋm taaba tɩ bʋʋrã tõog n kolg beoogo yaa d sẽn na n yet tɩ tõnd me ges tõnd me territoire pʋga tɩ kiuugã sã n yã bɩ d tik rel loe noore kiuugã sã n wa pa yãme bɩ d kell n basɛ tɩ kiuugã pilsi pistã tɩ d yaool n loe tɩ tõeme tɩ kolg beoogo la yẽ pa gɩdgd kɔa pa gɩdgd bad yaa sẽn yeelã yaa wala yãabo yaa yãab moẽmba me sẽn yã la yẽ pa gɩdgdɛ yãabã tome wa yã ye pa gɩdgd kɔa bala dĩnã pʋgã yaa bũmb ket n tõe n sakde wala moẽmbã me leb n tõe n wa yã taaba wa sẽn wat kɔa b tõe n wa yã taaba a d ges n gesa woto la d gesame tɩ sẽn yɩɩd neere ya tik maka tɩ wala Ramadana sa wa tʋg n ta maka rem sã n yã ay bɩ tõnd me kell n tik rella wa tẽnsã taab me sẽn yaa woto tẽns me n be be wa me tik maka rɩ fãa tõe yame bad yaa sẽn yeelã lislaambã fãa yaa lislaam yɛngẽ bala lislaam tẽng sã n yã tɩ basem yam be be nebã fãa maan confiance nebã sak tẽnsã fãa tik n loe yẽ pa gɩdg Wẽnnaam dĩnã pʋgẽ. Wẽnnaam bʋʋm tɩ rũndã zamaana a lebga internet zamaana lebga media zamaana dũniyã fãa lebga wa zĩ yɛng tã kɩta mosã bõ tɩ yel bãmba taabã a yaa bũmb ning sẽn lebg n tõe n ges kɔa moẽmbã tõe n lebg n maan zĩndugu n gesa yella n b tõe n wʋm taaba tɩ d na n tõema na kẽndrɛ n tekd meng ne kao yẽ yaa bũmb n tõe kɔa la sẽn yeela yaa yõg-yõg yelle la ratame ba tɩ lislaambã b maan sugri tɩ d sã wa tʋg n zems taab ne yelle tɩ d mikame tɩ yella meng pa kegre bɩ d sak n pʋgẽ wala la d kot Wẽnnaam tɩ n sõngd n paas la wa kɩɩsdẽ tɩ wa yaa kɩɩsgã mosã la sẽn wat ne yãgengã kɔa wala taoor dãmbã sã n gãneg yelle tɩ yella me sẽn gãnegame pa wẽn kɩɩsg n bɩ pa kegrme yaa sẽn sakd kɔa bɩ tõnd me maan sugri la d sak n pʋgẽ tɩ bãmb me sẽn dat a soaba me tõe wa waam me wa pa toog kɔa la ãmba nananda yẽ d sẽn bɩ a soab zugã tɩ yaa Burkina Faso territoire d sekd meng ne rɩ la d pʋg bale tɩ wẽnd sakd poorẽ me yẽ me pa wẽng ye yẽ me yaa sõma Wẽnnaam sakd poorẽ. Alhamdulillah, Cheikh Docteur, nem tɩ no kora wakata taame yãmba me nem tɩ b sɩnga koabo tamaro rãmb waame ko rãmb waame tɩ rãmb waame yãmb na kẽnere no kaoorã pʋgã yaa wãnda? Tõnd na kẽndre no kaoorã pʋga seen mam menga woto mam nongame tɩ pipi mam kaooda ne tamar. Ne tamar. Wala yẽ poorẽ mosã mam dɩkda wa tɩ. Tɩ wa. Bala yẽ sẽn yaa ko-toolgã m sã n kao noorã n dɩk yẽ bõ tõe me n zĩnd bilfu la m bao ko-maasg nu wala la m yaool mosã yik n pʋʋs wala magriba pʋʋsg poorẽ mosã wakat ninga tõnd sẽn zĩnd laadb tẽngã yĩnga tõnd tara n boond tɩ sʋʋrba. Sʋʋrba. Wala sʋʋrba wã yẽ wa a yaa wa zẽed bal kɔa la yaa wa zẽed fao fao bõ tɩ yaa wa sup kɔa yaa wa sup wala bõ yẽla tõnd yũud mosã ay n sekd meng ne rɩ n sã n pa wa sãens poorẽ mosã la m tõe n de wa rɩ bilfu n yaa mosã n vʋʋs n koll wala sugr wala yaa woto la mam kaood noorã kɔa. Donc sã n pa ne tar wɩsa pʋʋsga yãmb pa rɩt la yaool n pʋʋs? La sã n pa wala sʋʋrba wa woto. Nje. Amma rɩ wa rɩ zɩsg la n pa yɩ tɩ rɩ zɩsg woto sã n pa wa sã fa poore. Wala. Alhamdulillah. Ya woto la d minim n maande wakat fãa gill kɔa Wẽnnaam sõngre. A tamaru kãngã weelame tɩ yaa aya maasr ke tɩ ka tamaru kãngã nabiyaamã n goma a yetɩ tamar n maasa yaa woto bɩ pa woto? Non, yã wã yaa tamar wa rʋtab be be tɩ tamr be be. Yã wã yaa tamr la rʋtabã yã tamara menga a sẽn bɩ paalmã la a nan pa kʋ ye la boon tɩ rʋtab yẽ wala sõma wã yɩɩda yẽ tõnd neng n ka yẽ pa tõe n paam woto wa la sã n pa wala consulateur namba tõe n wa ne n wa biiga be a ta tõe n dɩk wakat n pa toeemde sã n pa wa bãmb rẽm kɔa sã n pa rɩ tamarã a sã n dɩk wakat bala kʋtam la yã wã me pẽe ne la kʋyam yaa sɩd yaa la a ket yaa maar kɔa tɩ tam tɩ yẽ me nafdame a sõngdame kɔa Wẽnnaam sakr. Bisimila, bisimila. Weelame tɩ yãkra wɩtr wa ba yembr sekame. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله Kikil ba woto. Sɩd me la ning yaa dat n paas kɔa. Shukran ben ningi. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة. حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله اللهم صل على محمد اللهم رب العالمين. Woto d dat n kos vẽenem n paase sẽn tɩ gela sãn piiga la sãn paam nafa wa tɩ leb n talla yõodem kosga masã ya sɩ tɩ yãmb wilgame no-kaood woto a be b kose la sẽn la ka mi ya na-kẽnd bogd n dɩke tɩ kosga sɩd ree yãmb na kõta vẽenem. Bon, alhamdulillah rabbil alamin. Wilgame tɩ hadis wa me Wẽnnaam nabiyaamã sẽn wilgi sallallahu alaihi wasallam tɩ ned sã n loe noore a kosga reegda tɩ kosga reegda a sẽn wat n be no-loeerã pʋgẽ wã a bee tũudem pʋgẽ parce que sã n tõg n bas rɩɩbɔ n bas yũugu n bas yõorã yam loog Wẽnnaam yĩnga hal n sɩng hal yiiboogo na n kẽng hal toog loeesẽ fo bee tũudem pʋgẽ ad bɩme sã n be tũudem pʋgẽ a kosg reegda n dɩ paasd me yaa fo n wat n na n kao noorã kosg reegda bad yaa tũudmã bõe tũudmã fẽ tũudmã baasgɔ tũudem baasg me fãa yaa kosg reegd wãnkat yaa wan kɩt mos tɩ lislaam tʋgame n bẽd waskã tɩ bãmba kos Wẽnnaam kosga pa tɩ la ye t'a yɩ wala laar vɩɩmde bad kosga yaa fo tõe n kosa Wẽnnaam ne fo menga sẽn mi buud ninga a yen yɩ gom-biis sẽn yaa sõma fo na n kosa Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaa fo Wẽnnaam baas f neere Wẽnnaam maan f vɩɩm barka kos Wẽnd kos menga f zak rẽmba f kɔmba pagba kos Wẽnnaam n kos mabiisi kos Wẽnnaam n kõ dĩinã kos Wẽnnaam n kõ zamaana ya kos bãmb tabla sẽn data wa yẽ mosã ba ya fo menga n moora goama fo gomda woto bala kos Wẽnnaam fo no-kaoora wãnkat tɩ yaa bũmb ning Wẽnnaam sẽn deegda la yẽ tɩ n tagsda mosã tɩ yaa wala yita ne laar vɩɩndo naam laar vɩɩnda yẽ sẽn yaa wala no-kaoora meng daoog yẽ la laar vɩɩndo la ãmba kosga taabã pa tɩ le tɩ yẽ laar vɩɩndo fo sẽn mi buud ninga bala fo gomda ne Wẽnnaam Wẽnnaam wʋmdame Wẽnnaam deegda wala ya woto la sẽn data kɔa la lislaambã tʋgame n sɩd be. Ne Ramadana woto wã wʋsg ne Wẽnnaam kosgo tɩ bade sã n ges yɛla yaa toogẽ, yɛla yaa ka tɛka la Wẽnnaam n tõe fãa, pa tõnd pãnga, pa tõnd me minim, yaa Wẽnnaam sõngrã n be taoore, Wẽnnaam pakrã n be taoor kɔa. Tõnd me sã n kos Wẽnnaam ne pʋ-peelem, sika be tɩ Wẽnnaam deegda yella. Ramadaana yaa kiuugu n sẽn bob bed n kos Wẽnnaam wʋsgɔ tɩ zu-loeesã wʋsg fãa tõe n tũu be n manegɛ tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ yella Wẽnna reega. Amin. Nan baasd sõsga ne willi ninga tɩ magriba pʋʋsga taame yaa tẽngã goama tɩ ka laafɩ wa a ket n bee sʋka rũnna yãmb sẽn ket n tẽ zẽ koeese na yɩl n tɩ d sõng tɩ da geta tẽngã zãabã wɛɛngẽ. Yãmb da zoe n maana koeemeng yãmb n zẽke tũ ne zãabã n da ka sõma n dat malsgo la rũnna yãmb getame tɩ zãabã yaa wãn to-to la b tẽ n ket n maana bõe na yɩl n tɩ sõng tẽngã t'a leb n paama laafɩ wa. Bon, alhamdulillah rabbil alamin. Bata tẽngã sẽn yɛd fãa tẽngã yaa, bon, yɛd fãa ba yira yaa. Tõnd sã n pa yɩ tẽngã yel maan zu-loɛɛga, yẽ pa zems wa, parce que pa tar tẽngã to la Wẽnnaam me n boo tɩ yaa tẽngã kɔmba. Yɩla tẽngã zu-loɛɛg sõm n paka tõnd. Fo sã n leb yaa lislaam me, lislaam soomame t'a ba yir yelle yɩ yaa menga zu-loɛɛg yelle. Nikita mosã tɩ yaa tɩlɛ tɩ tõnd me meng kõt koeese tẽngã zãab pʋga, bad yaa sɩd tɩ tõnd pa tẽngã zãadbe la d yaa tẽngã kɔmba. Tõnd me sẽn yaa tẽngã kɔmba, zãabã me tõnd me naaga pʋgẽ, bala tẽng zãab yaa b yãkda neb n ning taoor yaa sɩda la ad yaa zamaana kɔmbã fãa la tẽngã yẽlame tɩ b naag b yama taaba, naag b yãaba taaba, tɩ zãabã yaool n yɩ sõma. Tõnd yẽ pʋʋsda Wẽnnaam barka ne sẽn zãadb zamaana rũndã wã, tõnd me tara tɩ sõng nebã wala. Bala tõnd me yẽm tɩ b rɩka na-kẽndrɛ tɩ na-kẽndrã yaa sõma la ninsaal yaa ninsaal, ninsaal pa pit kɔa. Rɩk tɩ mosã tɩ ãdem-bi pa tʋg n bɛlga menga ne wala yẽ me soab tʋg n dɩk na-kẽndr ninga bot nebã me pẽgda la nebã me pʋgd n kilsdi la belg f menge. Rɩkɩtame tɩ ãdem-bi fãa a la belga meng ne nebã kilsga kɔa, a modg bale n paam yam sõma n tẽegd n kɔa tɩ ninsaal yaa ninsaala n kilsba me pa fãa la sɩd rɛm wa, pa fãa la sɩd rɛm ye. Nina sẽn kilsd woto yaa sẽn pa mi nina me yaa bũmb la a rata a yigda bũmb kɔa. Yɩla sẽn kilsd woto a sã n tʋg t'a taoor n pa paama sẽn data na n wẽnemsã bãmb rɛm me be balame kɩ t'a mosã fo sã n yaa tẽng taoor soaba na sɩda nebã sã n gils fo noomã fo la fo yɩ yam soab kɔa n la rɩk nebã kilsga woto wã n teesd n bal n pa wẽneg poorẽ tɩ bot n tɩ fo nu-boka pʋga la b leb n fãeg n bas foome. Rɩkɩ t'a mosã tɩ yaa tõnd me pẽgda Wẽnnaam wʋsgo n kõt Wẽnnaam kõ tẽngã zãadba la m mim tɩ yella meng yaa tẽngã meng paam n põoga, tẽngã sẽn põog põogd ninga yaa sẽn pa wʋmd yuuga kɔa sã n pa rɩ woto tɩ yuuga meng la tõe n kʋʋ neda bõ. Fo sa wa ree tẽng n na n zã t'a paam n põogame a yaa toode fo na n manegame yaa sɩda la na n dɩka wankate. Tõnd sã n tag n tɩ tẽngã tõe n manega zĩig pʋgẽ tɩ bilgd menge wala, parce que nebã yãgdame yaool n mik tɩ manegrã pa tõe n yɩ zĩig pʋgẽ dɛ, manegrã na n dɩka tã wã pʋgẽ me yɛl wʋsg n tʋg n tee tɩ tẽngã yaool mosg tʋg n dɩka na-kẽndrã hakɩɩk meng meng la nebã tãn fo sã n dee naamã zĩig pʋgẽ bale a tɩ fo me ya bõe bale fo me tõe zĩig pʋgẽ bale pa woto yẽ belg n menga bade yaa tɩ yeel n bal, parce que neba yaa pa neba ket n yaa neba bala ya naamã n toeem ka ɛsɛ neba toeemam la yam neba bala bãmb me la yɛla rẽm bala yɛla bee neba pʋgẽ bala dɩkɩ mosã tɩ ra na kom yẽ sẽn yikdbã sã n pa bõe wã ne wub paalle tɩ bãmb rẽmba yik ne wubr sẽn yaa wub paalle tɩ b yama pa le wa pĩnd rɛm yama ye. Man sã n sakɛ yaa bilf-bilfu bilf-bilfu hal tɩ toeengã wa pidi yãmb pa sã n pa rɩ neb n be be tɩ bõ bãmba sẽn paam n tʋg n ta zĩig ninga sã n pa bãmba neng wã sã n pa sãangã bala bãmb pa tõe n le poorẽ bãmba paam n duga sãangã pʋgã n tʋg n ta sãangã zĩig ning mosã tɩ poor meng lebgda yaa tʋʋg b ne mosã yɩla bãmba rɛmã mosã sã n pa pʋg n yãagb n tʋg n baasba tɩ yãmb maneg poorẽ wã mosã wat la pemdba a tɩ tʋg n yi tɩ yãmb wat ba yaool n wat mosã sã n yaa rɩ Wẽnnaam sã n sak la f tõe n wa la ka sã n dat n woto zĩig pʋgẽ fãa a ya wa tɩ ne zu-loees ka tɛka, a na n wa ne zu-loees ka tɛka tɩ yẽgem n yãgem. Yẽbg yãgemb n paas. A sã yaa yãgemb n paas mosã wa tɩ n gɩda yãmba tɩ pa mi sẽn teesdẽ kɔa pa ne yẽ me wẽnga a wẽnga yaa bedr kɔa la tõnd yẽ kota Wẽnnaam n kõ tẽngã zãadba tɩ Wẽnna kõb yam sõngo, Wẽnna kõb yam sõngo, Wẽnna kõ tẽngã naaba kẽ tɩ n ta sõmse sẽn na n sagenda pʋ-peelem saglgo, neer saglg kɔa pa sẽn na n pẽ ne n dat n gaye, pa sẽn na n pẽ ne dat me sã intérêt wat n gom dĩinã zĩig wã pa tẽngã zãad me yaa woto bala tẽng zãad me yaa politiki, dĩinã me yaa politiki. Nakẽndrã sã n pa yɩ sõma bala a wat ne zoɛɛga tõe n wa ne weel taaba, a tõe n wa ne kisg taaba, a tõe n wa ne zãmb taaba. Bon, politika pʋgẽ yaa fa tõe n be be wa kisg taab tõe n wa beebe, zãmb taab tõe n wa beebe, weel taab tõe n wa beebe. Yãmb pa maneg zamaan politik maandba sã woto n kis taaba ya weel taaba n zãmb taaba. Zaman pa tõe n me yã wã pʋgẽ abada rɩlame tɩ b fãa wʋm taab n dat manegre tõe tɩ ned fãa programme, ned programme pa yembre la b fãa rata manegre la b yaa pʋ-peelem dãmb ne taaba tɩ baa yã soab soaba pa paam naamã tɩ yã wã n paam yã wã rɩkda pʋ-peelmã n ning yã wã t'a zãaba yɩ sõma la mi tɩ yã wã me tara tɛka n tõe tɩ yẽ me soaba tʋg n zãag naamã n tʋg n baase mam sã n wa reege b na n kell yãaga maam tɩ ya neb sẽn yãaga taab kɔa tɩ ya tuur tuuri ned fãa tuur sã n wa yẽ me na n dɩkame tɩ b yãagda tɩ ya woto tɩ rees taab wa yẽ wa tẽngã manegdame kɔa la ãmba yã sã n deege yãmb dibda poorẽ mosã n dat tɩ yẽ lʋɩ n baooda lʋɩɩsã sabab tɩ yãmb me sã n deeme yẽ me na n leb n baoodame tɩ yãmb me lʋɩ wa la bo la tẽngã na n me pa tar daar n tõe n me wa kudetã wã zĩigẽ yaa sã wa mik n tɩ f raasa menga ned fãa zĩig dat n mana mam yaa sodaag tɩ yã wã yaa sodaaga yã wã maan kudetã n deege tɩ mam yaa sodaag n zĩig dat n maan yã wã kudetã tɩ tẽngã na n me ra bode yãmb la pãn dɛm bala sodaag yaa tẽngã gũud wa bãmb sã tɩ tɩ yaa naam n be b yam n mosã yaa ned fãa yaa tɩ mana tɩ kudetã n lub yaa tẽngã na n me ye ya to quoi yik n beel bãmba taabã mosã. En tout cas, ya zu-loɛɛg hakɩɩka la tõnd kos Wẽnnaam en tout cas tɩ Wẽnnaam sõngdo n paam naab nanamsɛ sẽn na n dɩk tẽngã yelle tɩ yaa yẽ pakb kɔa yẽlba bãmb mengã pʋsã la bãmb mensã intérêt wã d sã n paam bãmb rem yẽ Wẽnnaam sã sẽn kolgda weoogo tõnd me tag n be rũndã wã maanda ligd pãng kɔa la tõm kosa Wẽnd n kõba tɩ Wẽnnaam paas b pãnga la Wẽnnaam kõb tẽetg n paas la a kõb yam sõms n paas la a kõb entourage namba sẽn na yɩ pʋ-peelem dãmba tɩ b tõog n manega sã n pa rɩ pa nana dɛ yɛla yaa kãnkãe wʋsgo la fãa be Wẽnnaam nugi, Wẽnnaam n tõe n yols fãa gilli, Wẽnnaam n tõe n kõt fãa yiib zĩiga. Alhamdulillah, docteur sogsa ka sa la nem tɩ magriba wakata kẽeme d na n pʋʋs la barka n pa mi sã n tara koɛɛg n na n zẽk n baase tɩ ramadana kɩla rahma. Wẽnnaam barka ne yãmb me sẽn wa n kaagdɔ tɩ naag taab n kao noorã en tout cas tɩ sũurã yaa noogo tɩ d maan yãmb me doose tɩ d neem tɩ yãmb me sẽn tʋm tʋʋm ninga a yaa bũmb ning paas zamaana meebo paasda kom zamaana kɔmbã nin-pukri paasda nin-buiidã fãa fasengo dĩinã me sẽn data yaa woto tɩ yãmb me sã n tar wa tʋʋm teoogo bɩ yãmb yɩka kẽes manegd pʋgẽ n sõng ãdem-biisã tɩ b paam vẽenem yãmb me tʋʋmda yaa tɩ d pʋʋsd y barka. Wẽnnaam leb kẽed ramadan pʋga tɩ paama rasem 20 tɩ kell rasem piiga tɩ kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõsd rasem piigã pʋgẽ tɩ leb n tʋm tɩ yɩɩg wa sẽn looga tɩ Wẽnnaam baas kiuugã n kõdo ne neema la zũnuub yaafgo la bas bud kĩndi yɩ Wẽnnaam sɩbgrã pʋgẽ la Wẽnnaam paas lislaangã pãnga n paas lislaambã wʋm taaba n paas lislaambã zems n taare la rãndg zamaana laafɩ la Wẽnnaam deegd doosã tɩ vẽerg sẽn wat Wẽnd sakr poore tɩ sã na kẽ ramadaana bɩ mikame tɩ d kẽ ramadaana tɩ tẽngã yaa sẽn gãan laafɩ tɩ tẽngã yaa sẽn paam neemã n paase tɩ nin-buudã fãa zʋgda toeemame dɩk neere Wẽnnaam sakr loogr poore. Tõnd me sẽn kot Wẽnnaam yaa woto la Wẽnnaam reegd kosa Wẽnnaam maan d vɩɩm barka. La b sokame n ye tɩ n ket lislaamã ket n tɩ n paasa bõe zĩ-kãnga b maana kũnu dãmba b loba ligd n kõ b lob sõnga woto b tɩ n ket manam. Get n tõe n maana yaa bala Wẽnnaam kosg pa tar wãagd wa Wẽnnaam kosg a yaa kũ-nuuto a yaa kosg ning yãmb mengã sẽn kote y meng n wo pa tar wãagd bala kosgã meng yaa tũud maan neerã me pa tar wãagd yaa bũmb ning sẽn dat tɩ d kell n paas tɩ bala maan neer pa tar tɛka a pa tar sekre tɩ waoogã me sẽn yaa Wẽnnaam kosga a pa tar wãagd a pa tar sekre yaa d kell n paa pʋgẽ bale hal n kẽnge Wẽnnaam sẽn na wa tʋg n kõ yiib zĩiga d yella pʋgẽ tɩ Wẽnnaam sã n sake Wẽnna reega. Alhamdulillahi rabbil alamin bisema yakine fo jet ba sons ka tekra kanem e ti ram ti ramadan rasam pisi ndare no le la son ko to no e ko le seka wonta so bi o teleben tenga ne yakino ko ra tori e masinde mo biga Basiru Sawarko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. رمضان.